Ngolu rhatya iBanyana intingela eLondon ukuya kuncweka neAustralia ngokuzilungiselela indebe yehlabathi. Emva kokubhaxabula iBrazil ngemvula yamanqaku, iBanyana iza kujongana neqela elibekwa kwindawo ye-12 kumanqwanqwa ehlabathi. We have a fantastic striker in Sam Kerr, so it will severely test our defence. But it's another opportunity for players to test. We wanted another game. Unfortunately, we couldn't get another game in London. Abadlali basekhaya kuphela bakwazileyo ukufikelela kwinkampu entsukumbini eRhawutini. I think if you aspire to play for the national team, you need to make sure that you have documents. There's players abroad that don't have documents, players that we monitor. Amaqala uJanine van Wyk noNoko Matlow abazukubakho kweliqela kodwa abaqeqeshi basaxoza mphini wumbi. Umbutho webhola ekhatywayo kweli uthi uza kuthi gqolo ucwangcisa imidlalo namaqela aphezulu uqinisekisa ukuba iBanyana ayinadyudyu. Players should be prepared in terms of what kind of opponents are they going to face when they arrive at the World Cup. It's our second stint in the World Cup. iBanyana isafihlelwe intonga emgqibeni ngamaqela izakudlala nawo de athelekiswe ngomhla wama-22 kweyeDwarha uOktobha esiqithini saseNew Zealand.